Амыргын-на, хүндүлүг телекөрүкчүлер! «Чечен чогаалдың ак өргээзинде» деп дамчыдылгавысты эгелээр-дир бис. Март ай дүшкен, часкы хүннер эгелээн. Даарта бүгү делегейниң чогаалчылар хүнү. Шак бо байырланчыг хүнде бистиң студияда аалчывыс шүлүкчү, драматург, журналист Нина Даш-ооловна Серен-От. Экии, Нина Даш-ооловна. Экии, экии. Март ай дүшкен, частың башы хүннер үнүп кээрге, сагыш-сеткил ала-чайгаар-ла дойлур, хөлзээр, өөрүүр, чырыткылыг бодалдар башка кирер. Ынчангаш ам бо силерни бо студияга чедип келгениңер-биле байыр чедирип тур бис. Четтирдим. Мен база бүгү делегейниң чогаалчылар хүнү таварыштыр силерге, улуг чогаалчыга, черле чогаадыкчы чогаалчы эш-өөрүвүске шуптузунга изиг байырым чедирип, демири чүү эки, чидиг болурун күзеп орар-дыр мен. Ынчаарга март ай чогаалчыларга онзагай ай болур. Ол дээрге март 3-түң хүнүнде эгелээр бүгү делегейниң чогаалчылар хүнү. Ооң соонда март 8 херээжен чогаалчылар байырлаар. Херээжен чогаалчыларның дээвии-биле бистиң эр чогаалчыларывыс, бүгү эр чонувус шупту өөрүшкү-маңнайлыг байырлаар. Март 21 дээрге бүгү делегейниң шүлүк хүнү, март 27 дээрге театр хүнү. Ынчангаш бо март ай чогаадыкчы улуска кончуг эки, чырык ай бооп турар. Ооң кадында бистиң ак чолдуг Шагаавыс айы уламчылап турар. Ынчангаш ам черле биске мындыг эки өөрүнчүг хүннер дүжүп келген. Силер, Нина Даш-ооловна, Тываның болгаш Россияның чогаалчылар эвилелиниң кежигүнү, Россияның журналистер эвилелиниң кежигүнү болгай силер. Ынчангаш бо бистиң Тыва Республиканың чогаадыкчы интеллигенциязынга дорт хамааржып турар. Ынчаарга чогаалчы кижини номчукчулар анаа кыдыындан билир-даа болза, ооң чиңгине төөгүзүн, ук-уксаазын, кандыг орук эрткенин чедир билбес боор аан. Ынчангаш бөгүн бис ам дамчыдылгавыска силерниң дугайыңарда солун медээни чугаалажып, силерниң бодуңарның аксыңардан үнген барымдаалар-биле чон мурнунга бадыткаарын ынчан оралдажыр-дыр бис. Кижиниң хини тудуш өскен чери бар, хинин көмген төрээн чери бар, кижини кижи кылып каан төрел чону турар. Силерниң ук-дөзүңер, ук-төөгүңер болгаш ада-иеңер, алыс бодуңарның төрээн чериңер дугайында көрүкчүлерге төөгүп берип көөр силер бе? Экии, хүндүлүг телекөрүкчүлер. Бо шынап-ла кайгамчык, частың мындыг чырык башкы айында болза, мени бээр чалап, улус-чонга таныштырып, база шуут сагыш-сеткилди өөртүп турарыңар дээш четтирдим, Мария Амын-ооловна. Харын анам мен бодаарымга дыка-ла хөй чугаалап чораан ышкаш мен бодум дугайымда аан. Ындыг-даа болза, улус ам дөгере-ле дыңнап турган боор эвес ында харын. Ийе. Мен болзумза, шуут Мария ам 70 чыл бурунгаар Өвүр кожуун, дуу ыраккы кыдыккы Өвүр кожууннуң, ынчан болза Торгалыг суур деп адап турган, ам болза Дус-Даг сумузу дээр. Ол ат-сураглыг ындыг Дус-Даг деп черге төрүттүнген кижи-дир мен. Чамдыкта харын ам улгадып келгеш бодап чоруур-дур мен. Ой, ынчан дыка эки черде төрүттүнген кижи-дир мен деп бодап чоруур мен ам. Ындыг. Мээң ада-ием, мен өг-бүлениң эң улуг уруу турган мен, ынчангаш мээң ада-ием көңгүс аныяк улустар турган. Ынчаарла ол ада-иемниң аайы-биле хамык радио дыңнап, солун-сеткүүл номчуп, ачавыс дыка номчуттунар турган, ачавыстың ыыткыр номчуурга, ону дыңнап өскен мындыг бис. Ындыг-дыр. Ынчаарга ада-иеңерниң ажыл-агыйы чүү турганыл? Ачавыс, ада-иевис болза, харын ам ол үеде Олар 33 чылда төрүттүнген улустар. Олар ол үеде эң-не үстүкү класс боор, дөрт классты дооскаштың, ол чаа тургустунган суурнуң ажыл-агыйынче ала-чайгаар кирип, ынчап сууржуң байдалче чедип келгеннер. Артында-ла мени шуут дем кышкы 12 айда соокта, дуу ол көдээде аалдан ол суурже, суурда бажыңын көөр дээш, ындыг доошкар чер-биле чуңгулап чоруургаш, авам кээп дүшкен турган мен дээр. Оон кээп дүжерге, мени электен божупкан бис деп турар. Ындыг төөгүлүг олар. Ооң соонда олар ам аныяк улустар, мен чаа-ла төрүттүнгеш, бир суг харлап турган боор мен. Ынчап турумда, ачам болза шериг албанынче чоруткан, авам болза Кызылга хлеб быжырар улустарның курстарынче өөренип чоруткан мен дээр. Ол-ла байдалы-биле ам олар суурга ындыг херектиг черлерге ажылдап, ынчаар чурттап чорааннар. Ачавыс болза бүгү назында чолаачылап турду. Ававыс харын хлеб-даа быжырып ажылдап турду. Анаа ындыг аар-саар ажылдарга дем конторага аштакчылап дээн ышкаш, магазинге дузалакчылап дээн ышкаш, ынчаар-даа ажылдап турду. Колдуунда ававыс хөй уругларлыг болгаш, уругларын азырап турган дийин. Ол кончуг эки. Сөөлүнде харын олар уруглары өзүп кээрге, малчыннай бердилер дем, дыштанылгаже үнгеш. Ындыг-дыр. Ам ол суг төөгүнү кижи бир дугаар дыңнап турар, көрүңер даан. Силер эрткен чылдың төнчүзүнде улуг юбилейиңер демдеглээн болгай силер. Ийе, 70 чыл бурунгаар төрүттүнген. Че, оон бери ам каш-ла борбак ай арткан. Юбилейлиг чылыңар уламчылап турар ийин-ле. Ынчангаш ам силерге, силерниң ам төрүттүнген чериңер Тывада, Тываның бир онзагай булуңу, чогаалчылар чурту дээр мындыг Дус-Даг сумузунга төрүттүнген, Дус-Дагның дузунда бе деп чугаалажыр болгай ол черниң улузунуң чечен-мергени, чүге оон хөй чогаалчылар үнген чоор деп улус чугаалажыр. Ынчангаш ам ол-ла мынчаар төрүттүнүп, өзүп, мандып чорааштың, чогаал байдалын кажан сонуургай берген силер? Шуут элдеп болгай, харын мен чогаалчы болур мен деп бодавайн-даа чораан мен. Эгезинде бичии тургаш кижи чүнү, дуу магазинге келгеш садыгжы болуксаар, кино, концерт, шиилер көргеш артист болуксаар. Мен колдуу библиотека, ындыг бичии хостуг шактарымда библиотекага баар турган мен. Библиотеканың ынчан, ам-даа үнүп-ле турлар, ынчан дыка солун дем Монголия, Корея дээн ышкаш дыка өңгүр чараш журналдар турар аан. Чуруктары-даа өңгүр, боттары-даа солун. Мен ол хамык чурттар дугайында журналдар көрүп алгаштың, адыр, мен ындыг чурттар кезиир кижи боор болзумза, кым деп черге өөренир, чүнү канчаар, кайнаар өөренир кижи боор мен деп бир кезек ындыг бодалдарлыг чоруп турган мен. Оон соонда харын ачамдан айтырып турар мен, бо хөй чурттар кезиир дизимзе, каяа өөренир мен дээримге, туристтер сен аан, уруум дээр. Оон бир кезек солуннарны көрүп турар мен, туристтер, ындыг турист деп черге өөренир чер кайда эвес дээштиң. Черле солун, бичииңерден тургаш солун мындыг улуска дөмей эвес бодалдарлыг турган чей силер. Харын ындыг сонуургак турган кижи-дир мен, сонуургак турган. Ол хиремде-ле ол ындыг эки бодалдарымны-даа база чедир быжырбайн, ындыг мени өстүрген кырган-авам турган дийин. Ол ачам суглар шериг чоруй баарга, мени школага киргижейнге чедир ол аалга өзүп турган мен. Оон ол аалга турганым черле тергиин эки. Мени янзы-бүрү ажылдарга өөредип, шуут янзы-бүрү чугааларга өөредип. Дем, чижээлээрге, аалга бир аалчы келген-дир. Оон соонда ол кижи ой баарга, ол дээрге кырган-аваңның дуңмазы, сээң даайың болур, Коңгар-дыр дээн чижектиг. Чижээлээрге, ындыг кыс улустар эртип чыткаш келгеш шайлап алган болза, ол кижини таныыр сен бе деп, оон мен чок дээримге, ол болза кырган-ачаңның дуңмазы Сарыг-оолдуң кадайы Дадар-дыр, сен ол кижини чаап ам дээр сен дээн ышкаш мени ынчаар өөредип турган. Ёзулуг ол ам улустуң, Ийе, улусчу башкылар. Улусчу башкылар. Ийе. Кымдан-даа артык башкылар ол болуп турган дийин але. Ындыг, ындыг. Амыдыралга өөредир. Ол хамык өдекке чеде бээрге, хамык ол мал-маганның адын айтырар. Ол хар-назынын чугаалаар. Бо кымның малы деп чүвени база чугаалаар. Сээң өшкүң, сээң анайың болур деп чүвени база чугаалаар. Дыка солун турган ол өдек. Дыка эки-дир, шынап-ла. Ам школага ол-ла Дус-Даг школазынга өөренген, өөренип чораан черлериңерни. Өөренип чораан черим черле өскен черим-не ол, төрүттүнген черим-не Дус-Даг, ооң соонда өске хөй эштерим-биле кады ортумак школаны доостувус. Ынчан ам 10 чыл школазы болгай. Ийе. Ийе, 10 чыл школазын доостувус. Ооң соонда Ам дем туристерден күзелиңер. Харын 8, 9 хире класстар турган мен. Ой, 9 класс турган-дыр мен. Ол үеде мээң ол дем кырган-авам аарый берген дийин. Кырган-авам аарый бергештиң, Кызылче кестирип чораан. Караан база кестиргеш келген. Оон ам бир-ле чайын чеде бээримге, «Сен сыстыраа болган болзуңза, Керем уруум, мен шуут хүннүң-не суур бадып, дем сыкыртыр» деп чүвениң кончуун. «Сыстыраа турган болзуңза, магалыг аалга келгеш, сыкыртып бээр сен» дээр турган. Ынча дээрге мен ол-ла хевээр ол ам кырган-авамдан артык хүндүлүг кижи чок-ла болгай дээштиң. Че, шынап ындыг-дыр деп бодай бергеш, 10 класска келгеш, мырай ол бодалымны быжырып алган мен. Чүге дээрге мээң дуңмаларым база хөй-дүр. Мен дүрген-дүрген ындыг өөренип каапкаштың, дүрген ажылдаар ындыг чер херек мээ деп ынчаар бодап турар мен. Кырган-аваңның салдары черле дыка улуг турган-дыр. Ооң соонда харын эштерим-биле катай келгештиң, Кызылга келгеш, бо медицинский училищеже кирип алдывыс. Эмчи училище. Ийе, фельдшерге өөренип тургаш, ооң соонда харын оон-даа артык дүрген доозар чер сестра бар чүве-дир дээш, сестраже кирип алдым. Ындыг-дыр. О, силер ам алыс бир дугаар мергежилиңер эмчи сестразы силер. Сестра, дыка хөй чыл ажылдаан силер, ындыг але? 15. 15 чыл ажылдаан. Ооң соонда намдарыңар-биле таныжып көөрүвүске, Кызылдың күрүнениң башкы институдун база дооскан болдуңар. Оон мындыг-дыр ийин, ол сестра болуп баштайында харын дуу терапияга дежурстволап, дуу кандыг ол сестра деп ажылдарның шуптузунга кижи ажылдап кааптар аан. Ол ажылдар колдуу кижиге дем таныш апаар. Оон ам элээн ажылдап тургаш, бодум барай чалгаарай бээр хире ындыг апарган-дыр мен. Ооң соонда ынчан авам суглар база аныяк болгай, бир катап шөлээвисте бис аалывысче чоруп чорувуста, авам ынча деп турар: «Дээди эртемниг боор болза, пенсиязы улуг боор». Улуг боор. «Сен дээди эртемге өөренип ап көрем, бистер бо силерге мындыг дузалажып шыдаар турувус-та» дээш, ынча дээр. Ооң соонда мен чогум дем сестралап ажылдап тургаштың, ам даа ол хирург-биле ажылдаар мен, дуу ол физиокабинетти билир-дир мен, че, харын дуу ол чыдар улустар-биле ажылдаан-дыр мен дээштиң. Ам шуут шынап-ла бодум бичии ындыг чалгаарап турар апарган мен. Бодаарымга, шуут мээ бир-ле чүве четпес ышкаш. Ооң соонда харын бодай бергештиң, ой, эжен, шынап-ла авам шын чугаалап турар-дыр. Мен черле бо эртем-билиимни өөрүледип, өөрениин адырам деп бодап келгештиң. Мен ам баштайында чөже кириксеп турган-дыр мен, юридический черже кириксеп турган мен. Харын мындыг ол аажы-чаңымда мындыг чүүл бар, андыг улустарны кээргээр азы бир кижиге болчуур дээн ышкаш. Ол ындыг дем чөптүг эвес чүүлдер көргенимде, шуут ана ол чүве төңгүже чедир суг көрүп туруп бээр мен аан. Болчукчу азы шииткекчи болуп турган чүве силер. Азы судья боор болза, каяа өөренир чоор дээштиң. Азы шуут адвокат боор болза, каяа өөренир чоор дээш, чогум оларны ынчан биле берген мен. Ол хиревисте-ле харын бис школага өөренип тургаш, чамдык башкыларны ам арай ынчап турган соон чедир өөренмейн боттарывыс ол история, обществоведение деп уроктарывысты көңгүс шуут багай өөренип турган бис. Башкывысты сонуургавайн. Ийе, сонуургавайн турган бис. Ооң соонда бистер, мээң эштерим база ынча дээш хомудаар. Ол ындыг история дужаар чүвелер бар боорга, шыдаваан мен. Юридический черже кирер дээш. Ындыг-дыр. Ооң соонда харын ол-ла дужаап турган чүүлдерим-биле филфакче кирип болур болган. Кирип алдым. Ындыг-дыр. Ам дыл факультединче база анаа-ла кирип чытпаан болгай силер. Силер ынчан ам чогаал ажылын Чок, ынчан чогаал шуут бажымда чок. Ындыг бе? Ийе. Анаа-ла мен чок, бо бичии дем аан культурлуг эртемим улуг кижи болуйн. Ылаңгыя мен орустап өөренип аайн деп бодап турган мен. Дээш кирип алган. Ынчаарга артында кирип алгаштың, ол чүгле бо русский язык деп ол ындыг практикаларже чоруп, хамык домактар сайгарып өөренип. Безин литератураны сонуургавайн-даа, харын ам Черле өөренир программаны өөренгештиң, мен литература дугайын эки билип аайн деп база билбейн турган болган-дыр мен. Өөренип тургаш, турбушаан хевээр дем чүге ажылдап турдум. Садик-судикке дем медицинский ажылым хевээр чоруп турган. Ооң соонда ындыг дээн дүнелерде мээң дем бажым иштинде аялга дыңналыр, азы кулаамда дыңналып турар чоор бе дээштиң бичии, дем радио ырлап турар чоор бе дээштиң бичии дыңнааланып чыдар мен аан. Ооң соонда чок, ында бажым иштинде боор. Ооң соонда ийи-даа дем баш деп-даа бодап чыдар мен. Оон Марина бодаарымга, дыка таныырым аялга ышкаш болуп турар. Ол аялгада адыр-адыр. Ол аялгалар мени шуут бижиттиндирер кылдыр албадап турган. Ол аялга чедип кээрге-ле, мен шуут дүне када олуруп алгаш, ол аялганың аайы-биле шүлүктер бижип турдум бичии. Ана ол ам шүлүктер-даа эвес, ындыг дем аан аянаштырган одуруглар дийин. Аянаштырган. Ол дээрге ам каш чылдар, 80 чылдар бе? Ол дээрге 83, 84 чылдар. Ол ынчан мен чогаалче кирерим мурнунда-ла дем солунга хамык материалдар бижип, ажылым аайы ындыг аан, көдээге башкы кижи, эмчи кижи хамык чырыдыышкын ажылы кылыр, тайылбыр ажылы кылыр. Ынчангаш мен бо уруглар дугайында, дем хамык ада-иелерге ажыктыг сүмелер дугайында хөй улус дыңназын дээштиң, мен Улуг-Хемге чурттап турган болганымда, солун бар аан. Ол солунче үргүлчү материал бижиир турган мен. Ана ынчаарга ам баштайгы бир-ле номуңарда мындыг одуруглар бижээн-дир силер. Үеживис овурундан, үе-шагның ылгынындан, ыраажының ындынындан ыры-шүлүүм сомаланыр. Ийе. Ийе, ынчангаш ам баштайгы шүлүктериңер. Мен чүү-даа чүвени дыка чарашсынып ынчаар көөр мен. Бир кижи ону көргеш эскербес-даа болза, мен шуут ол аан азы ол чүвениң багайын, хоранын, азы дуу чүвениң онзазын дээн ышкаш. Ол ынчап тургаштың, ол эки чүүлдерни көргеш, сеткилим амырай бергеш, ол ынчан бижиир мен. Ийе. Баштай силер шүлүкчү кылдыр эгелээн силер. Ийе. Шүлүк бижип эгелээн. Бөдүүн шүлүктер дийин. Ынчаарга бир дугаар номуңар «Чимистер». Бо чаптанчыг «Чимистер» деп ном. Ийе. 96 чылда үнген. Ийе, баштай ам 86 чылда эң бирги шүлүүм үнген турган чүве. Баштай парлаттынган, солунга парлаттынган бе? Ийе, солунга, ам Марина уттуп-даа алган мен ол шүлүүмнү. 86 чылда. Ооң соонда солуннарга удаа-дараа үнүп эгелей берген. Ооң соонда ам «Улуг-Хем» солундан эрткеш, бо шуут бээр Кызылче бижип турар апарган мен. Ийе, ындыг-дыр. Кижи бүрүзү мындыг башкылыг боор аан. Чогаал талазы-биле башкыңар бар бе? Адыр ам, ам бистер. Черле арга-сүмезин берип. Чогумунда школага турувуста бистиң ындыг чогаал башкыларывыс янзы-бүрү турган дийин, дем аан, ылап дээн ындыг чогаал-даа башкызы эвес, чамдыкта харын ам ындыг өске-даа башкылар башкылаар, труд башкызы дээн ышкаш. Ам школадан мен ындыг чогаалга сонуургаар, ындыг урокту албаан ышкаш болган мен ам. Колдуу чогаалды эң бир дугаарда бажыңывыстан эгелээн. Ачавыс ол дыка номчуттунар, ынчангаштың чаа ном бүрүзүн, чаа чогаал бүрүзүн ыяап тайылбырлаар. Бис ам кышкы үелерде өг-бүле хөй болгаштың, бис үргүлчү-ле авам уруг-дарыын организастап алгаштың, долгандыр столда долгандыр олурупкаш, манчы тудар бис. Ол бис ынчаар ажылдап турувуста, ачам бир номну номчуур, ыыткыр номчуур. Ол өг-бүле кижизидилгезинден эгелээн чүве. Ачам ам боду үргүлчү номчуттунар боорга, ол авам: «Сен чааскаан-на номчуп турар эвес сен, бистерге база номчуп бер» дээрге, ооң соонда ачам шуут үргүлчү ыыткыр номчуур, ыыткыр номчуур. Дыка хөй номнарны биске ынчаар номчуп берип турган. Дыка эки кижизидилге чоруп турган. Өг-бүле, уруг-дарыг аразында харылзаа шупту чүве тудуш, ооң кадында чогаал-биле база таныжып турар. Ийе, дыка эки болган. Ол-ла чогаалчыларның ынчангы номнарны черле дөгерезинден ынчаар номчаан-дыр бис ийин. Силерниң ам шүлүктериңерниң тематиказын көөрге, аңгы-аңгы-дыр. Ийе. Кол темаңарны бодуңар болза чүү деп бодаар силер? Харын ам кол темамны-даа билбес-тир мен. Улус-чоннуң амыдыралының дугайын. Амыдырал дугайында. Амыдырал дугайында. Чок болза бойдус, чок болза дуу төрээн чери. Ийе, мен көрдүм, төрээн чери, чону, ынакшыл, ынакшыл темазы база элээн ханы бар чорду, ажы-төл, уругларыңар, оолуңар дугайын база бижип турар. Черле эскериичели, ол ай-биле чугаала, ай-биле, хүн-биле, сылдыстар, сылдыстар-биле үргүлчү медээлежип турар ындыг байдалдар бар. Ооң уламындан лириктиг одуруглар төрүттүнген деп ынчаар. Чамдыкта, ийе, бойдуска чорааштың ол ындыг чүүлдер билип аар мен. Ындыг болду. Чараш бойдустан. Шии, силер ам шии чогаалын бижээн силер. Шүлүк чогаалы каш ном болган ийик? Ам бо номнарның черле почти дөгерезинде шүлүктер кирип турар. База аралаштыр кирип турар. Ийе, аралаштыр. Ынчаарга силер шии чогаалын эң баштай канчап сонуургай бердиңер, канчап бижий бердиңер? Ам база бо улгадып кээш, шупту чүвени эргелдир бодап көөр аан. Мен черле ол ажылдап чорааштың, дыка-ла эки улустар-биле ужуражып, таныжып, ажылдап чораан боор мен. Оон соонда тос дугаар школага ажылдап тургаштың, ында психологтап турган бис эштерим-биле. Бистер чамдыкта ындыг темалыг кежээлер эрттирер-дир бис ийин. Оон соонда классный руководитель боор турган болзумза, ада-ие хуралынга база бичии ындыг интермедия чүве кылып аар мен. Меңээ ол чүвелер дыка солун болгаш дыка эки болур. Дуу Хайыраканга ажылдап тургаш-ла ындыг мен. Өөреникчилеримге тоол-таал ойнаттырар дээш. Ындыг турган мен. «Чайгаар» оон төрүттүнүп келген шии-ле. Ийе, эгезинде школага турумда дем ол өөрүп, бо артистер шии көргүзүп берген, ынчан база ындыг бодал меңээ төрүттүнүп турган. Анаа артист болзумза деп аан. Артистээн болзумза, бо мынчаар шиилерге ойнаан болзумза. Кижи бичии уругларның дыка хөй улус черле ол бодалды эрткен боор деп бодаар мен. Ынчап турган мен. Оон соонда бир катап харын база элээн сес класс доозуп турган боор мен ийин. Артист болур дизе, канчаар, каш чыл өөренир, кайнаар өөренир деп база ындыг айтырыг бажымга көдүрүп келген турумда, ол авам, ачам кайызы-даа деткивээн аан. Артист болгаш чоор сен дээштиң. Ажыктыг эртемге өөренгей-ле кижи дээш, ол улустар мени деткивээн. Ындыг-дыр. Ол соонда ол тос дугаар школага өөренип турумда, өөренип деп чүве мен, ажылдап тургаштың, бир-ле ындыг чүүл кылган бис дем. Ол интермедиядан база арай узун бичии ындыг көргүзүг дийин. Эки өөренир, ой, бир оол эки өөренир оолду дем ол лама черинче өөредип чорудар дугайында. Ийе, ийе. Ындыг айтырыглыг чүве болуп турган. Оон ам Синол Акпаевич тургаштың, шуут бо чүвеңер дыка, дем мени чүве деп турар ийин. Бо чүвеңер дыка ындыг эки чүве-дир, ам ону улгаттыр, делгемчидир, эки бодап тургаштың, теориязын номчуп тургаш, ону шуут шии кылып аар болзуңза, ам бо үеге дыка тааржыр. Ынчан ам ол дээрге шажынның чаа-ла шажын көдүрлүп келген үе. Эгелээн үези-дир, ийе. Оозунда ол башкының оозундан-даа аңгыда мен ол үелерде дуу херээженнер эвилелинде ажылдап чоруп турар мен. Ийе. Кичээлде бичиимден тура-ла херээженнер эвилелинге чоруп келген мен. Оон ам ынчан ам херээжен чоннуң арагалаары келир турган. Ол Очур Ирина Шекпер-ооловна даргавыс. Ийе. Бо мындыг арагалаар херээженнерни ам хурал-суглааже чалаарга, ол келбес-тирлер. Келбес. Шуут дуу ол солун-сеткүүл, радио чүве база дыңнавас-тырлар. Канчап сеткил боларны черле дээштиң, база ындыг төгерик стол дийин. Ийе. Оозунда мээң харын дем монолог-даа. Дем ол шиимде ындыг бичии ол оолдуң авазы шынында, ол оол боду дыка өөренир, эки өөренир, эки чүве чедип алыксап турда, ол авазы арагалаар турган чүве дийин. Анаа амыдыралдан. Ийе, авазы арагалаар тургаштың, хамык ол бажыңынга эзирик херээжен улустар чыыр дээш ындыг турган. Шак-ла ындыг байдалдардан Ол байдалдардан төрүттүнүп келген. Төрүттүнүп турган шии. Ам ниитизи-биле шиилеримни шуптузун анаа амыдыралдан чаар аар. Ийе, ниитизи-биле ам силер театрның, бистиң бо улуг национал хөгжүм-шии театрының сценазынга каш шии салган силер? Адырам, эгезинде харын шиим ол-дур, 2005 чылда. Баштай мен «Хуурактың салымы» деп адап алган турган мен. Оозунда харын режиссёрлар сайгарып көрүп-көрүп, шуут улам-на дем дээшти кылдыр «Дүлгээзинниң аспаа» деп аар-дыр дээш, ынчаар адап каан турган. Ында ынакшыл база кирип турар. Ол ынакшыл база дыка хөй улусту сонуургадып турар. Ынчангаш «Дүлгээзинниң аспаа» деп адап каан турган. Ол Мен бо-ла бодап турарымга, ол шиим эң-не эки деп бодаар мен аан. Бодуңарга чоок. Ийе. Ындыг. Ооң соонда-дыр ам, ооң соонда марта көжер лаборатория келген, арта бичии семинар эрттирип, ынчап турган бис. Оларның харын, олар биске ындыг онаалга бээрге, бир шии очулдуруп турган мен. Чогум харын үнмейн барды, ындыг-даа болза үндүрер бис дээш шыгжап каан чүве. Ындыг «Провинциальные анекдоты» деп сериялардан Вампиловтуң. Ооң соонда 2007 чыл чедип келгенде, бо чаа ындыг көдээ ажыл-агыйны сайзырадыр дугайында доктаал үнүп келген аан. Ийе. Ооң соонда шынап-ла ынчан база көдээ ажыл-агый шуут сандарай берген турган ийик чоп. Бо коммерция, хамык садыг-саарылга көвүдээш, көдээ ажыл-агый арыйжап барган турган. Мен база черле ам көдээге өскен огай мен. Шынап-ла дуу бистиң ол суурувуста ол ачам сугларның сөөлгү чылдарда ажылдап чораан ол бригадын бодумнуң ол шиимниң үжези кылып алгаштың, көдээ ажыл-агый дөзү ол кылып алган де. Бижип алган мен. Ооң соонда бо улустар ону шуут комедия кылгаш, оон-даа артык кылдыр, шуут эки кылдыр ойнап каапкан. Дем анаа эвес. Артисттер. Анаа эвес, Нано келин дээр. Ийе, ол дыка солун шии харын, ийе. Ындыг-дыр. Ооң соонда база чоруп-чоруумда мени дыка аарышкыландырып турар бир чүве турган. Бо ажыл-агый чок, өөренип алгаштың, ийи-үш-даа диплом алгаш келген аныяктар ажыл тыппас. Ындыг үе турда, дуу көдээде улустар чашпан садып эгелээн. Ийе. Ийе. Ол тема мени үргүлчү демдеп турган, аарытып турган. Ынчангаштың ындыг монолог кылып алган мен. Ийе. Моноспектакль. Ону харын бо Саяна Сат артист ойнааш, шаңналдыг черлерге чоруп дээр чорду. Дээштиг кылдыр ойнаан. Ооң соонда харын ам бо өгбем-дир, улуг өгбем Доңгак Бегзиниң өңнүктер дугайында шиизи. Ам ону мен Тыва Россияга каттышканындан бээр 100 чыл болган. 14 чыл де. Үезин бодап алгаш. Ол кижиниң оозу ам дыка тааржыр-дыр. Орус уруг-биле тыва оолдуң ынакшылы. Баштай найыралы деп алган турган мен. Силерниң ам өгбелериңерниң бир дугаары адаттына берди. Силерге салдар чедирген. Оон ай бо-ла улуг чогаалчыларда силерниң төрел болур аймак база шупту, колдуу шупту чорду але? Мен бичии, 5-6 харлыг турумда-ла, бистиң аалывыска кырган-авам сугга дыка солун ындыг улустар келген. Чогум Дадар-оол дээр кырган-ачам-биле шуут ындыг маңган ак деп, мен бичии кижиге маңган ак кижи деп көрүп турар мен. Дыка солун шляпалыг, шуут ак арынныг, шуут чугаа-чагаазы дыка солун ындыг улустар чайлагга чедип келген аан. Шуут ол кожа аалдар-дыр бистиң дөгере. Шуут аалдар дөгере чаңгыс бистиң аалывыска чыглып келгеш, хөглеп, шуут ол кижи-биле чугаалажып, дыка шуут ана чөлеп турар улус-тур ийин, байырлап турар. Ийе. Ийе, ол Степан Сарыг-оол болган. Москвада өөренип тургаш чедип келгенде, ол ам 50, мен өөренмейн турарымны бодаарга, ол ам 58, 59 чылдар үези. Ол чаптап турар, бистерни хөлчок чаптап турар. Оон ам ол мээң чанымга чедип келгеш, «Бо кымыл?» дээрге, «Уйнуктуң уруу-дур» дээрге, «Ха, уйнук бо хире уруглуг апарган чүве бе? Мен уйнук боду бо хире турда билир ийик мен чоп» дээштиң, шуут мээң ындыг ийи колдуумдан туткаш, ынчаар өрү октагылап каан. Шуут чүрээмни сииледир. Ол хей-аът ынчан-даа чедип кээн чадавас. Ийе. Ону база сөөлүнде бодап чоруур мен. Ийе. Ол мени канчап чаптап, өрү көдүрүп турган дээр сен. Анаа эвес-тир. Шии чогаалында шажын темазы черле элээн кол черни ээлеп турар деп бодап турар мен аан. Азы кандыгыл силерниң чогаалыңарда? Ол шажынны ам харын улустар дыка өөренип-даа турар, дыка хөй улустар өөренип-даа алган. Чамдык улус дыка хөй лекция, чүвелерден дем ол уже билир апарган шажынны. Ол үеде шажынның утказы арай билдинмес чүве. Харын биске чеже-даа лекция чугаалаарга, кижи таптыг база билип албас боор. Ийе, туугай дыңнап орар-даа ана. Ийе. Ханыладыр бодалбас. Ам ынчангаштың ол билип алзын, чон көргештиң бир аңгы кылдыр бодазын деп ындыг күзел-биле бижип турган ол дийин. Ындыг-дыр. Ийе. Ам бо мен эгезинде мырый дем дыка святой кылдыр ынчалдыр аан. Шуут ында багай сөс чок кылдыр, хамык чүвени өрү чырыдыр бижип турган мен. Оон ам ол эң бир дугаар шиим болганда, Алексей Кара-оолович көрүптерге, шуут конфликти чок болган. Чөрүлдээлер чок болган. Ийе. Ам шииде кол чүве чөрүлдээ болгай. Ийе. Ам ооң соонда харын чаа марага темазын база киирер-дир, ынакшыл темазын база киирер-дир дээш, ооң соонда шуут дөрт-беш дугаарлап бижээн болду ийин. Дөрт-беш дугаарлап бижээн. Ынчап кээрге силерниң бажыңар черле бичии аныяаңардан тура анаа чорбаан, бир-ле чүвени бодап, көрүп, чарашсынып, азы анчыгзынып дээр бе, төвексинип, ол чүвени хүлээп алыр, хүлээп албас. Мынчап чораанының түңнелинде аңгы-аңгы жанрның чогаалдары төрүттүнүп келген деп чүве билдинип келди. Школага ажылдап тургаш, база колдуу ол ындыг уруг, кээргенчиг уруг-дарыгның чуртталгазының дугайында-даа бижиир мен. Ол ындыг шүлүктерим база бар. Дем арагачы ада-иениң дугайында база шүлүктер бижиир мен. Харын-даа ол 9 дугаар школада башкы үргүлчү номчуур ындыг шүлүү бар. Ам шүлүктерден номчуп бээр силер бе? 15 чылдан эгелээштиң мен дем дайын, ынчан дайын темазынга акция чарлаан турган дийин. Дем ам фронтовиктерниң ажыттынмаан чажыттары деп. Бо чазак деңнелинге ындыг акция чарлаан турган. Мен чогум чогаалды дыка дээн-даа ханылап бижиир дээримге, ам ындыг аан, теория база арай билбес боор мен аан. Ынчангаштың дем хамык-ла ындыг чогаал бижиксээн, ындыг бодалымны үргүлчү дем публицистикаже чарыгдап, ынчап база хөй үелерни эрттирген мен. Дем «Тываның херээженнери» солунга ажылдап тургаш. Ол журналистиканы ам аңгы чугаалажыр бис база. Бо санинструктор кыстар, эки турачы кыстар дугайында мен элээн ам 5 чыл хире шинчилеп турган мен. Адыр ам бо улустуң аттары баштай ындыг турган, ооң соонда кажан өскерли берген чоор, азы бо улустар кандыг-кандыг, каяа канчап чораан чоор дээш, бо амгы ажы-төлү-биле база дыка ужуражып, ол солунга элээн хөй материалдар үндүрүп алдым. Ол херээжен, мөге дириг кыстар дугайында. Ийе, ийе. Ооң соонда ону харын бо 65, 70 чылдарда ном кылдыр чүлеп аар ирги мен бе деп бодап турган мен. Оон ам колдуу чамдыкта база үндүрүп каапкан чүвелеримче харын, солунга үнген чүвелер ындыг-дыр харын дээштиң. Чаңгыс-ла бо Вера Байлак дириг арткан турда, шуут кызып аалынга чедип тургаштың, таксилеп чоруп тургаш, сөглеттинмээн чажыттарын билип алган мен. Билип алган. Ийе, оон боду база демдек шериг чажыды деп бодааш, үн ыыттавайн чораан ындыг чүүлдери бар болган. Чаптанчыг. Ийе. Чанынга орган уруу харын че деп барды. Ам кырып калдың, Сеявай, оңну чеже чажырар кижи сен. Чугаалап бер деп турду. Ол Вера Байлак болза, бээр Тываже кээр, Тываже кел чыдар үеде эжи-биле кады дем орус дыл билбези-биле поездиден үне бергеш, дуунаар өскээр дыштанып, агаарлап чорда, поездизи чорупкан аан. Көөрге, оожум бар чыткан. Оон амаа дээр эжи шуут чиик чаагай болгаштың, соондан калбактанып үне берген. Оон соонда Вера Байлак чоруурумда-ла черле бичии оолдуг турган мен дээр. Оолдуг турган болгаш, мээң адаам арай аар турган. Калбактанып чадап турумда, дүрген халып чорупкан поезди. Оон дүрген халып чоруптарга, дөмей-ле чедер эвес, ыглап-ыглап, соондан халып орган кижи-дир. Хөөкүй. Чогум бо черде аажок кылдыр бижип каан мен. Ындыг-дыр, ийе. Шуут хондур харын халып-ла халып орган, оон караңгылай берген. Караңгылай бээрге, шуут омураа сээп база эңдерлип келген. Дыка ыраадыр чоруп келген. Арны-бажын дичиттир шуут ана, ам шаг-шинээ база төне бергеш, шуут ана дем угаанын чидирер ындыг үелеринде шуут кээп чоруп турда, харын-даа болза хайгыылчы улустар таваржы берген. Хайгыылчылар. Оозунда ол хайгыылчыларның штаб-квартирага бичии читсегип алгаш, шүгээртип алгаштың, ол штаб-квартирадан дезипкен кижи-дир. Канчап-даа турган ийик. Демде бир хүн ол солдаттар хүннүң-не солчур аан. Оозунда бир хүн дег кара сөөктүг оол келген-дир. Та узбек, та казах деп турар аан. Оон ам бичии ачы тывалап билир ирги бе деп бодааштың, чугаалажырымга билбес болган деп турар. Оозунда харын имнеп-самнап тургаш, мени моон кажан чорудар дээрге, сээң ол дем батальонуңну билип алгаш, турган чериңни билип алгаштың, оон чорудар бис деп. Харын-даа бодунуң хөрээнге биледи чораан. Ол билеттиң ачызы-биле өскээр-аскаар чорудуп, демдек шпион кижи деп санавайн, мени ашкарып-чемгерип, эки ажаап турганнар аан. Оон харын ол кижиден дезипкештиң, угаан-кучу халып чорааш, ам черле эштеримни тып четпес болзумза хоржок дээштиң. Эштери ол үеде дем Ковров дээр черге дыштаныр турган. Дыштаныр турган. Баар черин билир турган. Ийе, баар черин билир турган. Белоруссиядан бо эмээс санныг дайынчыларны, даштыкы дайынчыларны чорудар-дыр дээштиң. Ол улусту Белоруссиядан бээр чорудуптарга, Ковровка дыштаныр деп турган улус-тур. Ол черден ол солдат калган турган. Ынчап чорааштың. Ол ынчап чорааштың, ол поездтен шурай берген. Шуут арны-бажын ынчалдыр сүвүре карартыр үзүп алгаштың, канчап-даа чордум деп, харын чогум ол чугаа болза ындыкка узун. Ындыг ол чажыт чугаа, ындыг чажыттары бар турду. Ону ам дем командиримни буруудады бээр хоржок, ол дайынчылары чурум чок, ындыг чүве дыңнавас, озалдап халчып чорааш, каяа ол бир черге ынчап туттуруп алгаш, дезе берген дээш, ол чүвени ам шериг чажыты кылып алгаш, дыка бир ыыттаван чораан. Ындыг болду. Чурумалдар деп турар чүвем дем, бир-ле номуңарның төнчүзүнде чурумалдар номчудум. Ооң соонда очулгалар база кылып турар силер бе? Ам эгезинде ам бо чогаалды сонуургай берген үемде ынчап турдум. Таарыжыр кижиниң очулдуруксай бээр чогаалдар база таваржып кээр. А бир эвес ындыг чогаал таварышпас болза, кижи ону бодавас. А мындыг айтырыг: чогаал критиказынга хамаарылгаңар кандыгыл? Мен аргалыг болза, шуут чогаал критиказын дыка сонуургап номчуур мен аан. Чүге дээрге бодумга база билип аар дээш. Ам силерниң чогаалыңарны ам мээң чогаалымны мындыг-мындыг сайгарган болза дээн болза, дыка амыраар мен. Хүлээп аар. Ийе, дыка амыраар мен. Харын ынчап берип турган болза дээштиң, эгезинде айтырып-даа турдум, Эдуард Баирович. Ажырбас, бижиңер, үези чедип кээр-ле, сайгартына бээр дээш, ынчап турган чогум. Чогум Доржу Сенгилович ийи-үш хире бичии баштайгы номнарымны сайгарган, дем аскап турар черлеримни база айтып берген. Оон соонда эки чүүлдерни база дем сүмелеп берген. Силер бир кезек үеде, харын мырыңай 5 чыл дургузунда болду бе, «Тываның херээженнери» деп солунну редакторлап үндүрүп турган-дыр силер ийин. Ийе, ол анаа хөй ниити ажылды дийин харын. Ону канчап эгелей берген силер? Ол ынчан болза мен черле херээженнер ажылынга киржип турган мен деп чугаалап турдум, чугаалаптадым, черле киржип чораан болгай мен. Оон ам бо маа Кызылга көжүп келгеш, база ол таныыр аайым-биле Ирина Чепкер-ооловнага таваржы берген мен. Таваржы бээримге, бис маа Кызылга баштай көжүп кээривиске, мээң оглум бичии бир класс бар, класска өөренир, бичии уругларым бар боорга, электен ажылче кирбейн, анаа хостуг чоруп турганым ол дийин. Дем ол школадан уткуур, чедирер дээш ындыг андыг боорга. Ол үелерде мен Ирина Чепкер-ооловнага таваржы бээримге, сен ам бистиинге чедип кел, бис ындыг солун-сеткүүл үндүрүп, боттарывыска ындыг парлалга кылып аар деп тур бис. Биске чедип кел дээрге, мен ынаар чеде бергештиң, харын кезек анаа ажылдап чоруп тургаш, шынап мен бо чогаал бижииримге арай бодум черле бодумну чогаалчы деп санап шыдавас мен, чүге дээрге шүлүктеримни номчуп көөрүмге, шуут дыка бөдүүн болур аан. Бодаарымга-ла дуу бир дем Сарыг-оол сугларның шүлүүн шынап катаптап-даа турган ышкаш мен. Шак-ла ындыг. Ынчангаш мен че чогаалчы-даа, шоолуг чогаалчы эвес кижи-дир мен. Бо солунга ажылдаарымга харын эки-дир, хамык үем ынаар үнер дээштиң харын. Бодап турган. Ынчап бодап тургаш. Амгы үеде тыва чечен чогаалдың сайзыралын кандыг деп бодаар силер? Тыва чечен чогаал черле чогум черле тура дүшпээн, бир кезек үелерде харын бичии аскап, соксап ынчап турган-даа чадавас. Ындыг-даа болза, бижип турган улустар черле соксаваан деп бодаар мен. Ам харын арай улам кедереп тур боор ышкаш бодаарымга. Чаа номнар, чаа номнар үргүлчү үнүп турар-дыр. Солун-сеткүүлде чөлер база, үзүндүлер база үнүп турар. Ол чаа ном саданга баарыңга, номнар дыка хөй боор чорду. Ынчангаш чогаал черле соксавайн турар. Силерниң чогаал талазы-биле бодуңарның өөреникчилериңер бар бе, Нина Даш-ооловна? Чок, ындыг өөреникчим-даа чок. Чогум бо уруг-дарыым кандыг эвес деп чамдыкта бодап турар мен. Мээң уругларым база дыка номчуттунар турганнар аан. Бо-ла черле солун-сеткүүлдер, журналдар дыка номчуттунар турганнар. Ам сөөлгү үеде бо телефон-даа болган соонда шуут номчуттунмастаан. Ол амгы үениң аарыы ол-дур, телефон. Шуут. Ооң соонда оглум Индияга өөренип тургаш, бисче чагаа бижиирге, шуут ол кижиниң чагаазын ынчалдыр дем образтыг кылдыр бижип каан боорга, шаптап турдум. Ында шуут амытаннар. Овур-хевирлиг. Ийе, овур-хевирлерлиг кылдыр бижип турган. Ол бо кижи харын чогаалчы болур, чадавас эвес бо деп харын-даа. Ынчап билир ам база. Ынчап бодап турган мен. Чамдык улус бичии улгады бергеш-даа, бижип үнүп бээр чүве дийин. Бистиң дем, бистиң бо шыырак чогаалчылардан чижээлээрге, Алексей Бегзин-оол 40 харлыында бижип үнүп келген. Ам ооң чогаалдары шыырак. Болза-даа шыырак, дыл-домаа дээрге ёзулуг чоннуң ана чиңгине дыка ындыг чечен солун-сеткүүлдерге база баштай быжып алды ийин. Ийе, кончуг дыка бышкан кылдыр үнүп бээр чорду улустар. Ыт чок чоруп чоруур. Эң-не кончуг шыырак шүлүкчүлер харын ам чамдыызы эртен чор. Эртежик тустан. Ындыг-дыр, ынчаарга бис ам бүгү делегейниң чогаалчылар хүнүн уткуштур кандыг күзелдер чугаалаксаар силер? Эш-өөрүңерге, номчукчуларга, көрүкчүлерге. Ам эш-өөрүмге болза, дем чугааладым, эш-өөрүмнүң черле хей-аъды өрү киискип, чогаалдары ала-чайгаар черле бажыңга кирип, шуут дем даалыңы аар-ла болзун, ишкир-ле болзун деп, чогаадыкчы, чогаалчы эш-өөрүмге болза, ынчаар күзээр мен. Ынчаарга чонумга, номчукчуларга черле харын шуут адырылбайн, чогаалдан адырылбайн, боттарыңар номчувушаан, уруг-дарыыңарга ону шуут сүмелеп, тайылбырлап, аңаа ынакшыңар деп, ынчаар дилээр-дир мен. Ындыг-дыр. Хүндүлүг телекөрүкчүлер, дамчыдылгавыс төнчүледир мен база Нина Даш-ооловнаның күзээшкиннеринге катчып, тыва чогаалчыларның чогаалдарын номчуп, үнелеп, сайгарып, деткип чорууруңарны күзээр-дир мен. Чогаалчы кижи дээрге анаа-ла айтыышкын ёзугаар эвес, бодунуң сеткил-сагыжындан ажылын кылып чоруур, чонунуң амыдыралын, чонунуң бодалдарын, күзелдерин, чонунуң овур-хевирин тургузуп чоруур, үе-шак-даа сагывас мындыг ажылдыг кижи болур. Ынчангаштың чогаалчылар бистиң дылывысты камгалаарынга, төөгүнү камгалаарынга улуг үлүг-хуузун киирип турар. База катап эш-өөрүвүске, чогаалчыларга бүгү делегейниң чогаалчылар хүнү-биле байыр чедирип тур бис. Байырлыг, менди-чаагай.